Ke Serdihun pen Rupjili apo pen apai le yo. Polata. Yo. Nangning arong mana poto mai ko. Yo, chek, chek, gurja lungi so. Shillong men thulu male yo. Lo Dihun ajon ding nai pulo o. Laso arni thot si online pen ta hormu nanglelo. La a-ong si form ka fill up pilo. Apo chethan dun pame non. Peace Lily long he. Paithan pathai pune. So, hello everyone. So, nampak ke anerlo yo, neli anerlo si video abang start hedi. Lapen pini video ka start abang ke lalo, Rupjili apai atum ke vangji tho pini abang hedi, mane hopta aphi lo jo. Hopta aphi lo mane result pi-et pen hedi, ek hopta bak dolo bon hedi, latum kachingtung onglo mane apai apo aphan hedi, adung pen face to face kachethan kangtung onglo result alam abang hedi. Bayok ta aning hang mati di, je apai apo atum aphan ba alangtum relative, alangtum family atum aphan chethan ingtung mati di, je itum result mesenlo sonlo, ekdom aning karong hedi. So chepaklang ingtung, amat vangpi perek ya lo, hala apai atum abang ta ok rengno-det pune pine ama vanglongledet hedi. So finally pini abang ke vangpo pulo hedi, lasi chongthui dam nang latum aphan hedi, aning arong ma arong ma. So nanglitum ta nanglangdun ik bon mo. Latum hodai ke gari longlele hedi. Lason, koson puji. Bojar arni ni si gari dodo mati di inglong pen kevang vang gari hedi. Tata Mobile ba Tata Sumo ba Bolero jo lason hedi. Lasi lason bojar arni ni si, bojar arni ni si nangkedundun la hedi. Latum apo atum abang. Amatsi pini abang ke vangji pi lo. Pini ke Saturday. Lasi Saturday ni si ladak bojar mati di. Amatsi pini abang ke vangpo ta ho. So non abang ke chongthui dam nang latum aphan non. Vangpo pu phone nangkori-et mati di, amatsi latum aphan anta mane han an thik pon le he. Lasi non abang ke chongthui dam nang Rupjili atum aphan le. Lapen angkur ke dak kejui lo yo. Pipi tong klemdun ne hedi. Ani abang ke school lam jui malai nuvet lo ke bore onglo ke. La non 2 bosor nanglang anke school dun thekpo lata. Hi baby, what are you doing? What? Kejui lok lo ke. Yo. Nangning arong mana poto mai ko. Apen da isi vet vet oi ho. Chek, chek, gurja lungi so. Jili. Shillong men thulu male yo. Jili. Lo Dihun ajon ding nai pulo. Oi, ok itu. Ok fry. Kachejot long jinso mele. Apai tu aning rong lo ma. Sai dang pilo labang ke, non apai than paklang po, Serdihun apai atum aphan. Pu ke Serdihun pen Rupjili apo pen apai le yo. Hopta aphi lo bo ke ba. Result pi-et pen hopta aphi lo ke ba. Lasi non abang ke sa pajun ponpo pulo jo, ajat ta ave phinu anchot, athe non amatsi anchot thuphe pu mati di, der-olo nangkele latum. Amatsi non abang han anta men thuthai anlo, amatsi an le chophe nangpo, amatsi an si chothuphe le he. Lapen pamu pen ke la Ruptalin atum ta avelang mati di, school dam-et hala kebi banghini atum ta, so latum abang ta non chuti thu-et lo, pini Saturday ma chuti dap prang le di. Latum ta chuti lo, amatsi cherap hurhur lo jo kam keklem. Lapen so arni thot si online hormu ta nangkele jo, lasi kopisi doma dak nanglangdun iknoi, neli vlog ikpo. Ahormu ke jiso vet de ladak hedi, bonsita nangthak ke bor ke di, kapar tha thu ke kelong mane arlo ahormu abang hedi. Safety padoi aphan pi alo bang hedi, mane arlo ahormu paheno ne de aphan hedi, ekdom ke bor thu ke kelong lo jo. Aphar ke-ong. So ladak nanglitum pu-ik ta kopisi kedoji ma. So theklongpo jo. Ekdom cherap prang pusi. Lapen non neke la clip si online si order hedi, nangle chitlo non. Meesho along si order, Meesho along ke hormu ador kom hoi hoi mati di, lasi ladak si order lo. Lahai along ke longle de ti heno dap prang ti clip hedi, amatsi non Meesho along si ne order thu la, basically soita order. Aso tinta, lapen la kethe tinta lo hedi order. Lapen heno dai ma pu hedi, apot heno vangve mesen, quality abang hedi me-o. Ekdom mojbut o hedi. Lasi nehin pen ke mesen lo, nanglitum ta order dam ik tha Meesho along, Meesho along hormu mesen sen nephan ke hedi, ne order an ta mesen sen saide lang. So, neli ahin pen thumbs up le yo. So, hello everyone. Pamo arni kangsam hedi, arni kangsam mane ko-an lo, la Rupjili apai atum ke damdap prang lo, mo gari phodunde de nang pama hedi, an choi jat pe ban dam-et lo he. Neli ta video shoot kori dun apor avedetlo, la Angkur amek kejang, amek kejang, amek pajang kanglot si ako ser han kangthum dunlo mati di school, Saturday arni chuti dap prang mati di. Amatsi la ning thum dun rong lo, amat latum ke dam bai thek-un longledetlo he. An lahai abang ke pacho ahut abang ke chingki dunlo lapen phit abang ke ni lokhai si chingki dunlo he. Lapen ser han ning thum damjuilo amat video abang shoot kori dunlo, dado latum ke dam hedi. Lapen non abang ke form, Rupjili than form kasam, mane ke fill up pine do, lasi non ong abang form abang fill up pibompo pial hedi. Form abang fill up pibompo, anke latum aphan uniform lahai kaparoi damne ta do. Lasi pini abang ke uniform lahai si paroi pidampo pulo. Uf, arni keso pen hedi, non anta arni kangsam ta arni ta jonji lang jo. So, ajale punon, la form fill up pikangpo, a-ong si fill up piji hedi, seta neli ta lang-unpo, la fill up etpo anke hithi ansi barponpo pulo. So, lalo, nangliphan nai cheshare pon-ikji pial hedi, Rupjili apo atum result pi-et pen ek hopta phit lo hedi kevang. So, aning karong koson ma, lasi nangliphan nai share pon-ik pial lo. Lo, nonte bojar ansi barthu lang de. Form ta ka fill up pilo jo. La a-ong si form ka fill up pilo. Sardihun atum aphan. Hun chelo no. Achu je phar. La hello ma yo, banghini matric candidate ta. Dah, dam na. Duita nangpo. Dah. Pi ha? So, non abang ke netum choi lahai cheparoi dampo pulo. Ne kali he. Ne ke phrang phrang roi lo. Latum paroi em pulo, uniform. Pi color lo nangtum college uniform ke? Churidar pink color. Churidar. Pen pen churidar. Okay lo. So non abang dam bom ma ho. Navy blue pen mana do mati? Semenang ma? Dari Jepun nang deh. Baik. Bantu lo. Laun haji dihun, kodon mai di. Kodon lo bi? Kodon lo bi? Aben, hello everyone. So, non abang ke netum hithi pen nangle-et lo di, bojar pen nangle-et lo, arni kangsam thulo jo non abang ke. Latum aphan uniform lahai paroi pidam le di. Lapen uniform kaparoi ahut ke netum poisa pidunde. Athe hala arnisi alangtum result pi arni hedi, laso arni alangtum gift kelong mane ening karong ma hedi, ening atum ta menmen hormu lahai vanpi tong thedetlo. Amatsi poisa si suri isi isi pilo hedi, banghini aphan suri isi isi, suri hini lo. Amatsi la suri hini tangka pensi alangtum uniform abang ke cheparoi-ilo hedi, lapen la kitap isi hini kachenam, lapen bohi lahai kachenam abang ke apo atum si tekang. Yo lalo. Hala churidar paroi la uniform hedi, churidar isi ke churidar lo. Anke isi abang ke pini pekok lason bon hedi. Hala koson lo amen, pekok amen ta. Khonjari ape pune pian hedi. Lason apekok. Lapen la churidar abang ke pink color abang ke achoi lapen achurni pen long pant abang ke akelok hedi. So lake paroi-et lo. Next bojar arni lo kelong thupo hedi labang ke. So lasi nangliphan ta cheshare pon-ikpo pial hedi, asap memories aphan pial lo. Lapen Rupjili apai apo atum kevang ke nanglitum theklonglo mati di Rupjili apai apo atum kevang. Lapen aning arongpiklo Rupjili apai apo atum ta hedi. Hopta aphi lo kevang ke hedi. Lapen hapu ke menmen vangji puta gari lahai ta problem mati di, amat menmen kevang to thedetlo bang ta. Apor chelang nangkok lapen hem ta avelo, alangtum korte bang ko-an soi jon pini hedi, arloso sari jon, pinso dui jon latum. Anke kadokave osomar aphan anta hedi sob bang hem bidun laplo to. La banghini abang ke netum si khanglo he ladak, hala kleng banghini abang ke. Pen akibi abang, pinso osomar abang ke hem chibilo. Anke arloso osomar aphan anke sob bang hem si bidun laplo, mane kacharli pensi bidun pu he. Bidun thailo. Lasi lo. Apai aphan ta hangpilo, aning aronglo. Lasi sikai isi hini tekang bon, lasi la bohi lahai ke chenamlo mati di, lapen uniform abang ke nening atum si poisa kipilo, latum aphan uniform cheroi noi pi ala hedi. Lapen ako non bag abang ke online si order pi, duita lo, anute, mane inut isi isi lo hedi. La college bag, alangtum aphan amena aning hang si pachongvailo, lasi order pi lo, la nanglepo, mo nangle longte la ta nangle than nangsi share pon-ikpo hedi. So non abang ke video abang ta dak si ington-ikpo, ekdom bojar kedam lak pi lo arni keso kesa pen hedi. Hala lo, nangdun nangji ni pu amatsi neta dun nanglo he pute, alangtum te le dam ta chokle hedi. Nangdun nangji pi lo amatsi kedunlo. Poisa lo dunlok chot ke chokche dei mati di. Hadak chingki dun nangji, chethan dun nangji. Amatsi mena si dunlo. Lapen nang than nangsi share pon-ikpo pi lo. To tangte pini video dak le ington-ik lonang. Neli mantang ta energy avelo arni keso pen hedi. Ekdom ka gorom pu amat le duk duk thuvot lo bojar kedam ta. So dak le ington-ik lonang. Mo next le ako chetong thu-ik lonang te. Bye bye. Dun lake kedam. Okay. Rama sada dun nang, go. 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 Okay.